Hello and welcome back to the channel. מיין נאמען איז וויגי און איך מאך videos mostly אויף אידיש. ס'איז אביסל windy היינט so איך האף אז מ'זעהט מיך און מ'הערט מיך און but איך גיי continue ען אן מיט די regular scheduled programming. די היינטיגע ווידיאו איז geared צו ווי יונגער דו ביסט אלץ בעסער איז עס. מער applicable. ס'איז applicable צו יעדעם. Okay, so די ווידיאו איז geared ווי יונגער דו ביסט אלץ מער applicable איז עס. But מיינט נישט אז ווייל דו ביסט עלטער איז עס gone. So, די ווידיאו וויל איך touch ן אין investments. Now, כ'וויל זאגן אז איך בין נישט קיין financial advisor, נישט קיין professional אין גארנישט, עס איז נישט קיין financial advice. But איך וויל רעדן פון א topic אז מען זאל וויסן און ענק זאלן ווייסן. נעכטן האב איך באקומען א א voice note, א 11 מינוטיגע recording ווי איינער האט איבערגעלאזט אז די עולם spend ט א bunch געלט, cars, הייזער, וואס מען האט נישט, ווייל מען האט צוויי דריי יאר גוטע יאר און מען גייט crazy, מען lease ט נייע cars, בויט זיך משוגענע הייזער, מען קריפט ארויף מיט די bills, און די מענטשן וואס מאכן 200, 300, 400, 500 טויזנט דאלער און up, טרעפן זיך אין א לאך. איך וויל אריינגיין אין די discussion פון ווען דו פאנגסט אן מאכן געלט, ווען איך האב געזאגט די יונגער דו ביסט, און דו וואוינסט נאך ביי דיין עלטערן אינדערהיים, האסטו נאכנישט אזויפיל bills, האסטו נאכנישט אזויפיל expenses. און דעמאלטס איז די most important part ווי דו קענסט אוועקלייגן ווייניג געלט פאר א גרעסערע return. סיי א גרויסע chunk קענסטו אוועקלייגן, קענסט ארבעטן יעדע וואך און אוועקלייגן האלב אדער צו נישט מער פון דיין paycheck. כ'וויל אויך touch ן אויף א part וואס איך ווייס נישט ווי יונג מען יונגער מען איז אלץ ווייניגער וועט מען פארשטיין די part, so ס'וועט מוזן אריינגיין אין trust, מוזן אריינגיין אין איך הער וואס א עלטערער זאגט פאר א יונגערער, ווייסט ס'קומט מיט experience, מיין ראש ישיבה פלעגט אייביג זאגן פאר די בחורים, שמעלקע לייפער פלעגט אייביג זאגן, ענק זענען אלע קלוגער ווי מיר, but איך בין די one מיט experience, so די עלטער מען איז אלץ מער experience האט מען. So כ'האב געוואלט זאגן, ווען דו zoom סט ארויס פון life, האסטו קליינע brief צייטן אין דיין לעבן ווי דו ארבעסט אויף זאכן, ווען דו ביסט א קינד ארבעסטו אויף certain זאכן, ווען דו ביסט א young adult ארבעסטו אויף certain זאכן. Now איך פארשטיי אז א יונגע adult וואס האט יעצט אנגעהויבן ארבעטן און ער מאכט שיין אדער ער מאכט anything און ער האט נישט עכט קיין bills, וויל ארויסנעמען א שיינע קאר. פארוואס? ער וויל זיין cool. And there's nothing wrong with it. But די coolness is not gonna last. אין לעבן וויל מען נישט זיין cool all the time. But ווייסט וואס מען דארף יא האבן א גאנץ לעבן? געלט. מען דארף אייביג האבן געלט. פאר rent, פאר א mortgage, פאר א קאר, פאר life. Now ווען מ'איז יונג פארשטייט מען obviously נישט אז מ'גייט ווערן עלטער, מ'האט נישט קיין כח צו ארבעטן, און you might be די line וואס דו ביסט אין איז גוט, but all of a sudden איז עס נישט גוט, און דו מאכסט נישט קיין געלט. So וועגן דעם וויל איך stress ן אויף די importance צו invest ן. ווי מען זאל invest ן, דאס וועל איך שוין רעדן אפשר אין א צווייטע ווידיאו, ווייל איך דארף אויך מאכן research, איך בין אויך נישט, like I said at the beginning, איך בין נישט קיין financial advisor, איך זאג נישט ווי מען זאל invest ן אדער וואס, but איך וויל touch ן, איך וויל זאגן אויף די point אז מען זאל, מען זאל invest ן. Now ווען דו ביסט 18 יאר אלט, 19, 20, 21, 22, 25, און דו ארבעסט, קענסטו hustle ען, לייגסט אוועק געלט. ווען מען לייגט אוועק 10,000 דאלער אין א fund וואס וואקסט א retirement fund אדער א א market fund וואס וואקסט מיט די market, קען מען האבן צוויי דריי הונדערט טויזנט דאלער אין צען פופצן צוואנציג יאר, זאג נישט פונקטליך די numbers because איך ווייס נישט off hand, but מען קען האבן אסאך געלט within those years קען מען האבן. Now דאס איז נישט aggressive אוועקלייגן. Imagine איינער לייגט אוועק aggressive. Now חוץ פון די point פון אוועקלייגן געלט פאר פאר די future, right? איז אויך דא, עס האט צוטון מיט mindset. צו קענען אוועקלייגן געלט דארף מען זיין קלוגער ווי פון די עידזש, קלוגער פון די. רגע. אה יא, so אוועקלייגן, ווי בין איך געווען? אוועקצולייגן געלט נעמט א certain amount of זיין עלטער פון וועלכע עידזש מען איז. ס'לייגט אבער אויכעט אויף א mindset. אפאר יאר וואס מ'לייגט אוועק געלט, מ'איז אויף די roll אז מ'לייגט אוועק פאר די future, פאנגט מען אן פארשטיין מער, פאנגט מען אן זעהן מער, מ'פאנגט אן זעהן, אה, אפשר לוינט זיך דאס, אפשר לוינט זיך יענץ, אפשר זאל איך אריינגיין אין יענע investment, אפשר זאל איך קויפן apartment buildings. ס'איז ס'איז א snowball effect, ס'איז once דיין דיין mind איז אין די זאך איז עס just א keeps rolling, ס'גייט האלט אין איין גיין מער און מער און ס'וועט דיר ברענגען און דו ווייסט נישט יעצט וואס ס'וועט דיר ברענגען because דו ביסט נישט אין יענע mindset. So די יונגער מ'איז אלץ מער אלץ מער aggressive קען מען זיין. און נאכדעם מען ווערט עלטער, אז דו קוקסט אן מענטשן וואס זענען עלטער און דו פרעגסט זיי וואס ווילסטו, usually וועלן זיי זאגן זיי ווילן מנוחת הנפש. Even the ones וואס זענען so called געווען successful but זייער lifestyle איז געווען אזוי סאך, אז א מענטש מאכט 350 טויזנט דאלער א יאר און ער לעבט פאר 350 טויזנט דאלער א יאר plus plus, because היינט געט מען דאך שוין credit cards און היינט געט מען שוין די אלע luxuries אז מען קען לעבן above the means, מען קען לעבן מער וויפיל מען מאכט, מען קען בארגן. איז ער stressed out און ער קען נישט, און anything קען אים אראפהאקן, א שוואכע יאר קען אים אראפברענגען, און ער בויט זיך אויף ארום אזוי סאך lifestyles אז אויב ער פאנגט אן אראפפאלן פאנגט אן יעדער questionען און שעמט זיך, so ער מוז און ער איז stressed out. So די point איז אז עלטערע מענטשן ווילן מנוחת הנפש, זיי ווילן האבן א income וואס קומט אריין און די essentials זענען באצאלט. So די earlier מען start די מער געלט העסטו האבן אוועקגעלייגט, די מער retirement העסטו קענען האבן. און retirement מיינט נישט דווקא קלאצן. Retirement מיינט אז דו קענסט גיין טון די זאכן וואס דו ווילסט טון און דו האסט א income ווייל דו האסט געארבעט אזוי שווער אלע יארן. און ביסט אויך געווען disciplined. ווייל ס'נעמט, ווייל דו ווילסט דאך obviously spendן דא, דו ווילסט spendן דארט, מ'וויל זיך rewardן. ס'קומט זיך מיר נישט? Of course קומט זיך מיר עס, כ'האב געארבעט שווער א גאנץ יאר, כ'וויל נישט אוועקפארן פאר פסח. אזוי ווי איך זאג, יענער בויט זיך א ריזיגע גרויסע הויז, מיט אסאך bedrooms, און א גרויסן kitchen און א dining room, אז ער זאל קענען אוועקפארן פסח אין האטעל. צו א program. און מען stressט נישט enough דאס אויפוואקסנדיג אז מען זאל investן. Yeah. Should watch where I'm going. Simple stuff in life. איך מיין אז וואס איך try ארויסצוברענגען איז אז דו האלטסט חשוב דיין לעבן און דו האלטסט חשוב דיין מנוחת הנפש און דו קענסט אוועקקוקן זיין cool because ס'קומט א עידזש וואס ס'וויל שוין נישט זיין cool, ס'קומט א עידזש וואס יעדער איינער בארואיגט זיך און ער וויל just מנוחת הנפש, און ס'ליגט ביי דיר אין די הענט, דארף נישט זיין קלוג, דארף נישט זיין. ווארען באפעט, מ'קען זיין simply יעדע וואך אוועקלייגן געלט, ס'דא special vehicles וואס נעמען דיין געלט און זיי וואקסן מיט די יארן, און אויך מאכט דיך, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, ס'מאכט דיך ארויף אויף, ס'מאכט דיך ארויפגיין אויף די אויף די mindset פון אוועקלייגן געלט, און before you know it קענסטו זיצן און relax ן און זען גאנץ United States און ארומפארן די וועלט ווייל דו האסט א outside income. איך pick ארומפארן United States. Whatever דיין goal איז, גיין skiing אויף יעדע בארג אדער לעבן life אדער האבן קינדער און ארויסהעלפן די קינדער. וויפיל מענטשן לעבן א גרויסן lifestyle, חתונה געמאכט די קינדער, זיין קינד struggle ט, ער קען אים אבער נישט העלפן. Which is terrible. Because ער האט נישט קיין געלט. ער איז אויסגע max ט ווייל 4 יאר צוריק האט ער געהאט א שווערע יאר און ער האט ארויסגעשלעפט equity און whatever ווי נאך ווי און ער איז ביז דא אין debt. So די idea פון די ווידיאו איז וויל איך stress ן אז מען דארף מאכן מער awareness און מער דארף לייגן מער emphasis אויף invest ן, זיין financially independent פון פון ארבעטן, דארף נישט ארבעטן פאר דיין ברויט, איז די ultimate מנוחת הנפש, ווייל דעמאלטס קען מען אנהייבן focus ן אויף real life, און מען קען אנהייבן focus ן אויף אויף זיך. יא, ס'איז דא מענטשן וואס ארבעטן און זיי מאכן געלט, but זייער געציילטע. און ס'איז דא אסאך וואס קוקט אויס ווי זיי מאכן אסאך געלט, but they always have to cover because זיי האבן אזויפיל bills און אזויפיל זייער lifestyle איז אזוי גרויס אז מ'דארף האבן אסאך, מ'דארף האבן אסאך. כ'וויל אויך touch ן אויף די point פארוואס מ'דארף זיך געפעלן פאר מענטשן. כ'וויל געבן צו פארשטיין מיין point of view פארוואס ס'איז דא אזא phenomenon. Now אין די human biology איז דא א זאך אז דו ווילסט אריינ fit ן אין דיין community, ווילסט אריינ fit ן מיט דיינע חברה, ווייל אויב נישט, back in the day, פלעגסטו ווערן ארויסגעווארפן פון די group, און מ'האט נישט געקענט survive ן אליינס. So דיין brain היינט ווייסט נישט די חילוק צווישן איך מוז האבן די נייע Escalade מיט די נייע sweater מיט די נייע שיך און איך מוז אוועקפארן פאר פסח, because מיין brain זאגט מיר hey דו מוזט אריינ fit ן. So דאס איז אזוי ווי א זאך וואס אונז האמיר אין אונזער biology, אונז האמיר עס א זאך פון אונזער ancestors אז מען מוז אריינ fit ן. But אונז זעמיר קלוגער היינט, so מען דארף געבן א step אוועק, און מען דארף זאגן, ענדערש אוועקלייגן פאר מיין מנוחת הנפש, האב איך נישט געהאט די שענסטע קאר 5 יאר צוריק, but יעצט האב איך א life מיט רואיגקייט און income, און מיין לעבן איז way below the means, וויפיל איך מאך, און דעמאלטס קען מען עכט לעבן. Alright, so דאס איז די end פון די ווידיאו. איך האף אז ענק האבן עס enjoyed, איך האף ענק האבן געקענט הערן, איך האף אז די point איז געווארן געמאכט אז מען זאל invest ן, די יונגער מוז מען זאל invest ן, invest ן, invest ן. און hopefully וועל איך קענען מאכן א ווידיאו אביסל מער explain ען, איך וועל קוקן אביסל מער אין עס, into it, ווי מען קען invest ן. But once מען האט די רעדל started, וועט שוין קומען, וועט שוין קומען, איינער וואס וויל וועט שוין, וועט שוין טרעפן. ס'דא די websites אדער ס'דא די banks וואס דו קענסט אריינלייגן צוויי דריי הונדערט דאלער, טויזנט דאלער, 5000 דאלער, depending on דיין דיין level of capabilities. איז דא vehicles. Vehicles מיינט א, אזוי ווי ווען מ'וויל אנקומען צו א פלאץ נוצט מען א vehicle אנצוקומען. ווילסט אנקומען צו א retirement age, ווילסט אנקומען צו האבן א income, דארפסטו נוצן vehicles. און ס'נעמט נישט אסאך. ס'נעמט knowledge און ס'נעמט אויך א dedication. Alright. כ'האף אז כ'האב גע change ט ענקער life. כ'האף כ'האב גע change ט ענקער טאג. האב א זיסע לעכטיגע, מיר זעהן ביי די נעקסטע. Peace.